Pada suatu hari biasa, Anda akan bertemu dengan sosok bintang yang tak terduga. Kucing si hitam, rekan video editor kita. Si hitam adalah seekor kucing yang gemas dan penasaran, yang selalu mengintip saat pemiliknya sedang asik mengedit video. Tapi hari itu, si hitam merasa perlu membantu pemiliknya. Dengan cermat dan penuh semangat, si hitam mulai berinteraksi dengan keyboard dan mouse komputer. Mungkin si hitam tidak bisa mengedit video, tapi ia cukup jenius untuk menghapus semua klip video penting dengan cara paling unik. Dalam sekejap, semua klip video hasil kerja keras pemiliknya lenyap. Sebaliknya, yang tersisa hanya rangkaian foto dirinya, si hitam, bermain dan tidur dalam berbagai posisi lucu. Memang sebuah bencana, tapi juga merupakan cuplikan video terlucu dan paling absurd yang pernah Anda lihat.